Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala. Rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah geubri kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, marilah dalam kesempatan nyoe, bak akhé-akhé geutanyoe Ramadhan nyoe, na saboh nyang geupeuwajéb oleh Rasulullah. Walaupun Rasulullah nyang peuwajéb, tapi nyoe bandum wahyu nibak Allah. Itulah zakeuet fitrah. Hadis dua nyang sahih. An Ibni Umar, farradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri min Ramadan 'alan nas sha'an min tamrin au sha'an min sya'irin 'ala kulli hurrin au 'abdin dzakarin au unsa minal muslimin. Jadi hadis nyang sahih, hadis Bukhari Muslim, memang zakeuet fitrah nyoe meunyoe secara khusus hana lam ayat. Tapi roh dalam secara umum, innamas shadaqatu. Ha, sadakah nyan zakeuet, termasuk zakeuet harta, zakeuet tijarah, dan zakeuet fitrah. Maka dalam hadis sahih nyoe khusus, ha, masalah zakeuet fitrah. Farradha, geufeureudu ulih Rasulullah. Walaupun Nabi nyang feuredu, nyoe bandum wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Dari Allah. Ha, karena Nabi hana sanggob cit untuk beugét huköm. Bandum nyoe bak Allah. Tapi wahyu bak Allah, ha, geufeureudu lé Rasulullah zakeuet fitrah min Ramadan, daripada buleuen Ramadan, 'alan nas, ateueh manusia. Padum na ukoran jih, sha'an min tamrin, au sha'an min sya'irin. Ya, meunyoe di Arab awai, nyang keu saboh sa' nibak boh kurma, ataupun saboh sa' nibak nangla. Meunyoe geutanyoe breueh sebagai makanan pokok, ha, nyoe bak teumpat syair cit. Jadi, geutanyoe makanan pokok, saboh sa' nyoe, meunyoe tasukat deungon mok, ha, pluek susu, 10 boh pluek susu. Ha, karena saboh sa' nyoe peuet boh mot. Ha, dalam saboh mot basa Arab, dua boh pluek susu leubeh bacut. Ha, boleh jadi takheun seperempat leubeh bacut, ataupun leubeh, untuk leubeh yakin, maka 10 boh, ha, mok nyoe, nyoe kheun saboh sa'. Jadi, zakeuet fitrah sidroe 10 boh mok ataupun saboh sa'. Meunyoe geutanyoe makanan untuk kulli hurrin. Jadi, nyang zakeuet fitrah nyoe untuk tiep-tiep ureuëng merdeka. Au abdin, atau hamba. Hamba wajéb zakeuet fitrah cit, tapi hamba nyoe wajéb ateueh sayyid. Karena hamba jih hana harta dan hana milék, wajéb ateueh sayyid. Jadi, kon ureuëng merdeka mantong nyang payah boh zakeuet fitrah. Zakarin, boh ureuëng agam, au unsa, boh ureuëng inong, minal muslimin. Jadi, hana bak hadis nyoe nyang tentukan ureuëng beubalek. Maka jih aneuëk nyang lahé aneuëk geutanyoe, ya, bak akhé buleuen Ramadhan, kemudian ditamong buleuen Syawal, keunong zakeuet fitrah. Wajéb zakeuet fitrah. Berarti lahé bak akhé Ramadhan hingga tamong malam uroe raya. Karena wajéb zakeuet fitrah nyoe deungon meudapat dua juzuk. Saboh juzuk buleuen Ramadhan dan saboh juzuk buleuen Syawal. Ya, maka jih aneuëk lahé bak uroe 30 puasa atau 29, ya, mungkin kadang geutanyoe 29, Nyoe 29, 2 malam teuk taraweh tanyoe. Ya, di lahé takheun bak uroe 29, seupôt rab jilôb mata uroe, lalu jilôb mata uroe mantong umu aneuëk nyan, walaupun meuninggai watée ka insya keudeh, teutab wajéb zakeuet fitrah. Ha, meunyoe ureuëng meuninggai bak akhé Ramadhan, gohlom jilôb mata uroe, hana wajéb zakeuet fitrah. Ha, lantaran hana meuteumé dua boh juzuk, juzuk Ramadhan, juzuk awai buleuen Syawal. Ha, meunyoe meuninggai malam uroe raya, wajéb. Jadi, aneuëk meunyoe lahé bak akhé Ramadhan, wajéb fitrah. Meunyoe lahé malam uroe raya, hana wajéb. Meunyoe tanyoe cit ka awai lahé, ha, meunyoe meuninggai bak akhé Ramadhan hana wajéb, meunyoe meuninggai malam uroe raya ka wajéb. Ha, meuteumé dua boh juzuk bunoe. Teuma zakeuet fitrah nyoe keuwajéban jih ateueh nama ka leubeh keudroe, ka leubeh keupada keuluwarga nyang wajéb tanggong dukong nafakah, ukoran malam uroe raya deungon uroe-uroe raya. Ukoran siuroe simalam. Ha, na leubeh bak nyan, wajéb zakeuet fitrah. Meunyoe takalon lagée geutanyoe bandum wajéb zakeuet fitrah. Kareuna kaya nyoe kaya siuroe simalam. Ateueh nama ka leubeh ubé nyang peureulée malam uroe raya deungon singoh uroe raya, keudroe keu aneuëk keuluwarga keu inong, maka ata leubeh nyan wajéb peuteubiet zakeuet fitrah. Ha, maka bak akhé-akhé nyoe, ha, nyoe keuh salah saboh daripada nyang peuwajéb uleh Allah ateueh tanyoe, itulah zakeuet fitrah. Keumudian dalam hikmah zakeuet fitrah nyoe, sebagaimana hadis nyang geurawi oleh Abu Daud. Hadis, "Sadaqatul fitri tuhratun lis-shaimi minal laghwi war rafas." Nyoe hikmah. Jadi, zakeuet fitrah nyoe pembersih, peunyuci, tukang peugleh, rinso laju. Lagée nyang peugleh kalang bajée tanyoe, ha, tukang peugleh bagi ureuëng puasa, minal laghwi, nibak na narit nyang sia-sia, war rafas, dan na haba nyang bohong-bohong. Ha, nyoe teumasok dalam hikmah zakeuet fitrah. Ma pakon dalam hikmah, kareuna aneuëk bak lahé bunoe hana laghwi, hana rafas. Ha, maka wajéb zakeuet fitrah cit, nyoe hikmah jih. Ha, keumudian meunan cit dalam boh zakeuet fitrah nyoe, oleh hadis nyang geurawi oleh Baihaqi dan Darul Qutni, "Aghnuhum an dzulli su'al fi hadzal yaum." Ha, geukheun Nabi, tapeukaya lé gata mereka-mereka ureuëng gasien nibak jak lakée-lakée seudeukah, nibak jak meungemis-meungemis bak uroe raya nyoe. Jadi, bak uroe raya keugeumbiraan, bék ureuëng gasien jak dong-dong lakée seudeukah. Maka nyoe antara laén hikmah zakeuet fitrah. Ya, kheun Nabi, peukaya kheun Nabi ureuëng-ureuëng gasien nibak keuhinaan jak meulakée-meulakée bak beungoh uroe raya. Nyoe antara laén zakeuet fitrah. Keumudian meunan cit, ha, dalam hikmah zakeuet fitrah nyoe, sebagaimana hadis jih, "Saumu Ramadan mu'allaqun bainas sama'i wal ard, la yurfa'u illa bi zakatil fitri." Ya, puasa Ramadan geutanyoe geugantung mantong antara langét dan bumoe, la yurfa'u, hana geuangkat-angkat, hana geugerak-gerak ilée, keucuali deungon taboh zakeuet fitrah. Ha, maka nyoe meunan cit nyoe dalam keuleubihan ataupun hikmah zakeuet fitrah nyoe. Maka kareuna nyoe kheueh, ha, geutanyoe bak akhé-akhé nyoe, bahkan kadang-kadang na adat teuk malam 27, memang wajéb zakeuet fitrah nyoe deungon meuteumé dua boh seubab. Peurtama meuteumé juzuk Ramadhan dan meuteumé juzuk buleuen Syawal. Teuma geutanyoe taboh malam 27, bahkan jitamong dalam 1 Ramadhan, ka jeuet taboh. Ha, kareuna barang-barang nyang wajéb deungon dua seubab, boleh tadahulu ateueh salah saboh dua seubab. Tapi hanjeuet tadahulu ateueh dua seubab. Tadahulu dua seubab, tajak boh zakeuet fitrah buleuen Syakban. Nyan ateueh dua seubab. Ramadhan tan trok, Syawal tan trok, nyan hana sah. Tapi ka itamong Ramadhan, Syawal gohlom trok, nyoe geukheun geudahulu ateueh salah saboh dua sabab. Dan meunan cit nyang paleng göt nyoe boh fitrah nyoe, yôh gohlom seumbahyang uroe raya. Ya, gohlom seumbahyang uroe raya beuka-siap zakat fitrah. Meunyoe ta-takhir lheueh seumayang, meukruh. Meunyoe iteumeung lôb atau uroe ka malam uroe nyang keudua, nyoe ka hareuem. Nah, jadi tausaha, yôh gohlom seumayang uroe raya, beuka-siap zakat fitrah tanyoe. Maka jih, nyoe kheueh mungken hikmah, ya, geudahulu zakat fitrah bak malam 27, karena beungoh raya sibuk nyoe sibuk jih tanyoe, sehingga ka tuwoe zakat fitrah tanyoe. Maka tadahulu laju supaya mendapat dalam kelebihan menyegera zakat untuk menyenangkan hati fuqara-fuqara. Kemudian kelebihan tarawih di malam nyoe, malam 27 Ramadhan. Ureuëng tarawih malam 27, jaza yaumal qiyamah ala sirat kal barqil khatif. Nyan singoh akan geulewat bak uroe kiamat ateueh titi siratal mustaqim. Nyan apui nyang cukup seuuem lagée deungon malam baroe tadeungoe. Lewat nyan kal barqil khatif, lagée kilat nyang menyambar. Berarti han tathé teungoh seuuem. Ha, deungon kelebihan tarawih malam nyoe. Kemudian malam singoh, malam 28, ureuëng nyang tarawih malam 28, geuangkat oleh Allah keu gobnyan 1000 boh deurajat dalam syeuruga. Jadi, nyoe mandum alat untuk merdeka nibak apui neuraka. Ha, nyoe geuangkat deurajat lam syeuruga 1000 boh, nyoe kheueh antara laén alat untuk merdeka geutanyoe nibak apui neuraka deungon peuék-peuék keulebihan dalam ibadat geutanyoe. Kemudian sedekah ikhlas di malam baroe, malam 26 Ramadhan, berjumlah 3.344.000. 3.344.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.